Non kevangji Jangmi achiklo niphai krepho pen krenerkep nithom an Udharjan Langkung Ronghang dengjir artu Loringthepi mate MLA Dorsing Ronghang ahem along an Langtuk Harni Chomkan kekan kepamanji aphan pura rongber rongthak arat atum pen chepatirpi ponsi ason ason akenangsot thedung ajaton do-an pen labangso Langtuk Harni Chomkan kekan thekji aphan chesik chedang pon ikbomlo. Pini Jangmipo niphai phor ni pen sitame MLA Dorsing Ronghang achor Sabina Teronpi ahin pen kepangthir asai pen chenglok Chomkan athepi alunjir sitame ingpu ponlo. Lapen Ronghang hem mate atiri atum pen duhuidi charhepi pen danglok penang an lunbarim kethek kere atum pen anparta rong asar atum pen danglok Phuloni Cultural School thanbang atum pen chepatirpi ponsi pini Jambili athon kangthum karni lapen kepamat pon anparta kangthur pon ajaimek deng pon longlo. Lapen ke MLA Dorsing Ronghang ahem asor Sabina Teronpi ahin pen non kevangji Jangmi niphai krepho pen krenerkep arni mate Chomkan isi kadokave aphan sitame amena Karbi apindeng sumpot nangchipindeng pensi Chomkan nangchetodun unji aphan than pachini pon. 15 pen hu 18 an laso angbong pen arni vangta ilitum pini ason sitame la kecho kejun aputhak sita kechirim thek, kesapha thek arni vang sitame kepulo pulo tangte la ningkli angbong ke laso kechepangthirji aphansi kadokave dak nangkechetodun atum aphan sitame chethan chebojai pen chepangthir-et pen kedo kethakji aphansi neli ahin pen kadokave homosti atum aphan sitame lapen ladak ari asor atum aphan sitame neli pen choningri lo. Lapen anuttin sitame kulat nangchobidun abangphu bangphi atum aphan sitame amena pe akelok parda pensi kulat nangchobidun ik nangji. Pini labangso Jambili athon kangthum karni pon ahut Phuloni KCS maiphu pen danglok Babu Rongpi film director lapen LAMPS chairman anparta abarim EM Kangjang Terang atum pen chetongdun. Dak keklem kedam penang an sai penang an ketang ponsi dolo. Lasi labangso aputhak dak keklem kedam along ilitum ingthirjir pen kedo kethak kepangthirjir pen kosonsi labangso keklem ponji ma pu labangso aputhak. News report, Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.